Da ni wedi cychwyn petition mwyn gwneud y ffordd local drive yn saffach. Da ni'n gweithio law yn llaw efo Cynghorydd Elfed Roberts sy'n Cynghorydd Traws Gellilydan a Maentwrog. Mae yna waith obviously yn cael ei wneud i'r ffordd, ond da ni, y ddwy o ni, yn trio pwysio mwyn cael speed cameras mwyn wneud o just chydig bach mwy saffach. Mae Sioned golli Mili ag Diolch Anna a'r ci mewn ddamwain, a mae'n lwcus efo dyma. A wedyn 3 mis yn ôl nes i golli cnithar fwy fel chwaer, really. Ar yr un spot, 100 yards ar wrth ei gilydd. So da ni'n trio wneud o basically mwyn safio bywydau, cos mae teuluoedd ni'n dreifio lawr y ffordd na, ffrindiau ar y fath, dreifio fyny lawr y ffordd. A blink of an eye mae'n gymryd i'w bod digwydd. Da ni jyst yn poeni bob dydd dyda'n bod yn mynd i ddigwydd eto. A ti'n mynd fod i fyw fel yna gweud? Ac sy'n ddamwain sydd ar ôl. Ac meddwl bod na wbeth yn mynd i ddigwydd. O blwyddyn a hanner, sobor ynglyn â'r ffordd Cllr Drive, da ni wedi bod yn ymgyrchus dros flwyddyn a hanner ar ei cyngor plwy Gellilydan ddechrau, gyrru llythyr i cynulliad i Gaerdydd a gofyn am wellianna ar y ffordd, ond trychineb erchyll wedyn mewn llai na mis efo teulu Sioned. A dyn ar ôl hynny, galw cyfarfod cyhoeddus, trio cael cyfarfod o Kent Gates a cydweithio efo'r cynulliad yn Gaerdydd. A mae'n anodd iawn, da ni pam bod o'n cymryd mor hir i wneud, mae rhywun yn cwffio gael gwneud y ffordd mae'n saffach, ond mae'n rhwystredig bod o'n cymryd cyn gymaint o amser. 24. A dwi'n cytid, hollol cytid. Ac o gen i gymaint o'i blaen. O'i just yn amazing, ysdi. O partner fi fyny efo'r babi cos o'n i angen cysgu. Ac nath o ddod fewn a dyma fo'n dweud, mae mam chdi ar y ffôn. Ac o'n i just wirion, pan bod mam yn ffonio mor hwyr de. Ac ar i fi, obviously, atab mynd ar y ffôn. Ac ar i ddeud bod i wedi mynd. O'n i just yn coelio'r peth. Ac o'n i just yn torri'n halon ac yn gweiddi mewn frustration, really. Pam, de? Pam, ac jyst ddim eisiau coelio fa. Na. Di hynny'n mynd i digwydd. Ac dwi wedi meddwl, dwi'n mewn nightmare ta be, ond dydw i ddim. Ti'n gorfod experience o'r poen cyn gwybod beth o. Ac obviously, ti beth rhywun person ar ôl experience o'r poen fel la. Beth. Sut ti'n mynd i fod, ti wedi colli bywyd chdi basically do? O dyna sut dwi'n teimlo. A mae teulu fi i gyd, da ni wedi colli gymaint o achos y lôn yna. O'n i just yn wan blwyddyn dwytha. O'i codi allan o gwely digon. A wan, mae emotions fi dal yn, obviously, mae hynna mynd i fod am byth ydi, ond mae hynna yn neud pethau yn anodd i godi allan o gwely hefyd, cos ti'n eisiau codi allan o gwely. Ac yn gael gweld nhw'n y gwrs. Nes i ddeud, fel news, dweud bod physical pains fi im yna gymaint, dyna sut dwi wedi gallu cychwyn wneud hyn, ond mae physical pains fi dal yna, obviously. Ti'n mynd gallu mynd trwy beth dwi wedi bod trwy ac im yn dal teimlo poen. So, ia, mae hynna dal yn ongoing thing hefyd, ond dwi yn teimlo mond ysgwydd fi gyna fi wan, efo poen, so, ac fama fi gyd. So, wan, dwi'n teimlo bod dwi yn gallu managio i gwffio. Yn ddiweddar, just yn ddiweddar, maen nhw wedi gorau barier newydd ar y llaw chwith o fama. Y barier wedi cael ei hitio gyn gar yn dod lawr y ffordd a trwy ryw wyrth, o'na neb yn dod ar ei fyny. Mae fel Russian roulette, mae gyn hawdd yn cael car ddamwain, ond os yw'n llithro i'r len ochr arall i'r ffordd a car yn dod i'r gwrthwyneb, wel, mae'n sobor wedyn, a fel mae damweiniau'n digwydd. A diolch i threfn, diolch yn digwydd o hyd, ond mae'n digwydd rhy aml. Mae gyda i un bersonol lynia o'r ddamweiniau sydd wedi bod yna rhwng y ddwy ddamwain erchyll. A'r ddamwain erchyll fflyr ddiweddar wan, lle pam bod yr holl amser a'r holl oedi wedi bod, a mae rhaid i ni wan efo Carron a Sioned wan yn gwneud y system yma wan i gael yr hwb ola i gael gwneud y ffordd yn saffach. Di speed ddim yn bob dim, dydy o ddim. Ti wedi dweud hen do? Do, cys
yn achos ni, dim speed oedd o. Da ni'n mwyn gwybod be oedd o, ond doedd speed im yn beth na fe ni. Just, fatha oedden ni'n dod i fyny fanna heddiw, ac o'n y bobl yn fflio pasio ni. A da ni fatha, oh my god, slofwch. Dyna beth da ni'n eisiau gael de, i bobl slofi hefyd, a sylwi beth sa'n gallu digwydd. Sa'n pwynt leid y 40 signs i fyny nag oes, heb cael y speed cameras yna. Mae'r speed cameras yn mynd i obviously neu siŵr bod pawb yn just slofi reit i lawr. Mae'r fi gysylltu efo Elfed Jones o Traws a gofyn iddo fo, mae'n gwybod lot am Sioned Cymru a falle. A fi ofyn iddo fo, wneud i helpu fi ddechrau petition mwyn wneud y ffordd o Clr yn saffach. A wedyn, ar ei feddwl, lle bod fi ben yn hen, ar fi mesajio cariad Sioned Lwc o Facebook mam, actually, ac gofyn, dweud be dwi'n neud, a gofyn os ym licio bod yn darn ohono fo. A rydych chi mesajio fi nôl, gael chi dweud, definitely, dwi eisiau fod yn bart ohono fo, lle. A ges y mesaj y diwrnod yna, ta be, mis a hanner yn ôl rach. Da ni'n bod efo'n gilydd do. Bob diwrnod, wneud yn siŵr bod ni'n dwy'n iawn. A os ti just cael strength ar wrth yn gilydd mwyn gwffio. Da ni fatha cefn yn gilydd dydan, a da ni yn mynd i wneud hyn efo'n gilydd. Dau galon bach di torri, yn dod at ei gilydd i wneud un mawr cry mwyn gwffio.